Hebrew a lian 11 a neu 26na sim masa ni. Hebrew a lian 11 a neu 26na ah, Moses in a khan a cin ciangin mawhna tawh kibawl nopsaknate tawlkhat a ngah sangin Pasian mite tawh bawlsiatna a thuak khawm ding deih zaw a, Egypt gam sum khempeuh sangin Khrist tawh kibawl kosiatna a lian zaw a, lungkimin upna tawh Faro tanu tapa cihna thu a nial hi. Bang hang hiam na cih uh leh a nungta a ngah ding noptuamna ngah nading a lamen hi. Simkhiat kammal tankim ding Topa'n a kim thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni-in ah Pasian in ah eite mangkaih in ah ei teng pen tawm i kisak hang Pasian in ah Kawlpau in ah khuaikhang matta tha rawh mate, ama i teel tawm ngiat teng Topa'n tuni-in ah kaikhawm hi ci. I vekpi in ah i teel ding deih masa ing. Beisa hun tampite ah kalsuan a kum khat val tham thu i ngen a Topa kiangah Topa nasepna lamdang tampi tak i muhnate zong om hi. Paul in bang ci hiam cih leh, kote in a kimu theinate tungah lamen, a kimu theite tungah a kalsuan ka hi kei uh a, a kimu thei nai lo hong piang ding thute lamen in ah a ngak ka hi uh hi ci. Tua mah bangin ah ei zong Malaysia Thalmual Innkuan panin ah a beisa kum khat val pekin thu ngenin kalsuan in ah pek khat zong om lo, sum pek khat zong om lo, haksa tampi mah sepna sem kawmin thu le la vai tampi tak nei kawmkal ah thu i ngen a i kalsuan a Thalmual khua Crusade Camping taksa kha khanlawh nading, pianthak nading tampi tak i deihnate thu ngenin ah i kikaikhawm ngiat a thu i ngenin tua hun sungah Topa in ah lamdang takin ah nung February kha 20, February kha ni 7 ni, ni 7 ni in ah khuate i laikhakna zong ngah kik in tua Thalmual Innkuan Malaysia khak kikna uh tawh kizungzui in ah ei Malaysia Thalmual Innkuan in zong Thalmual Crusade Camping Committee nei phot dingin ah lungkul in tua U Mang Sen in ah committee hong sam in ah ahi thei teng kipai in tua committee kisehna kibawl, kiseh bawl hi. In tua zong no teng hong pai thei lo tampi tak om hi cin. Tua sungah zong pai thei lote zong seh bawlna zong om in ah kisehna committee hong kin hi. In February kha 20 ni tak ciang a in i sum ding, fund sum ding bangmah om lo ahih teh ci-in ah ko khangno a tangzang zaw deuh, a lawp zaw deuh teng sung pan a lawp tampi tak kiom vek a kilawp hi in ah ahi zongin ah ahi thei zaw deuh teng nasep off thei teng mi nga ko kikaituah in ah tua a lamdang takin Topa i hong sihna, Topa in ah i thungetnate a kimu thei nai het lo, i lamet ngam lo zah dong phian Topa nasepnate mi nga sung panin ah sum omna kamciam hong pia uh in ah tua ni mahmah in ah sum 4800 kingah pah hi. Halleluiah. Pasian minthang ta hen. Amen. A lamdang takin ah tua hong pia sum hong piate sung panin ah a nei het lo Pasian cidamna hong pia leh sepna bawlnate ah na kisem leng sumte kha sum in ah kingah liangliang sam ahih takteh ci-in ah upna tak tawh kikalsuan hi a. Tua hong piakhia sanggampa Kham Khan Mang, Gin Do Lian tapa in 1000 hong pia in ah, tua ciang Khawmpi Vung Khawm Thang Dong Sawm i tapa in ah 1000 hong pia in ah, hiah i ka pi Cing Neu i ta, a pa pen Thang Kha Tual mate, i tapa Khaipi Thang Suan Khai in 1000 hong pia in ah, 800, a man 800 hong pia in ah, Gin Tang Lian in 1000, tua ciang kei 1000 ci bang hi in ah, upna kamciam i sum lu ding in tun Pasian in ah i thungetnate dawngin 4800 a kingah ta hi. In tuate a ding zong den ciang thu ngetsak ding hang a, kha nga sung piak ding ci-in ah kamciam a kipia in ah kikipsak hi in ah, tu zawh kha nga June kha ma in ah khit dingin ah a kikamciam pah hi. Ama ding a thu ngetsak in ah sepnate hi zong in ah thu ngetsak ding tua bang ciang pha in. In ah nunga committee i seh sung meeting na sungah zong bang hiam cih leh i fund sum ding kawm in ah hih bangin thunget khopna i hih tak ciangin sumpi don ding ci-in ah U Mang Sen in ah hong tinpia tak ciangin ah ko hi mai ci-in ah sumpi donna ding ciang nei ding hi hang. In nakpi takin ah Pasian i nasepna, i khuaitui a ding, Pasian gam a dingin ah i thuk i hehnate pen Topa i nasepna kipanpan ta hi ci. Nakpi takin gen phapha nuam ing. In mailam tha ngah lawp tak a mate, mai panga thu ngen a i kalsuan dingin ah kisasak phapha hang. In Sia Hang Lian in zong article hong at in ah, tu kha, tua March kha kipat laihawmna zong tua article dingin ah guan ding, ka dingin ah mang sem in ah, ka koih khin ci in ah. In piakkhiatna Topa na sem ni ci in ah. In tua zong, tua laihawm ciang nang sim, kisim thei tek in sim, sim nawn kei ning. Hoih mahmah in ah. In tu ciang khat, ken i hoih ka sak khat vei ka lungsim khat ah om mahmah khat. Bang ci na sa hiam, hiah tawm khat meeting ahi lo hangin ah tawm khat suk tuan pak leng. Ei than wa crusade camp te pian kian in hih pen pawl kideihdatna om lo. Malaysia te bek i sep ding zong hi lo. Leitung bup a om thalmual suan ta teng i mawhpuak ahih takteh ci in ah, kei i hoihsakna khat ah committee pen omsa pen khua pan le Malaysia pan ahi ve. In ah behlap dingin ah USA, Yangon, Kawlpi, Tedim, Pidawta, Maingai, Sawboi, Asian ci dan in ah tua teng committee neisak lai phot in ah, tua tak ciangin a om khit takteh committee, hih committee teng pen ei Malaysia le USA te gam dang a te pai zo lo kha ding hi teh, khua a om teng, Kawlgam a om teng, gam sung a om teng pen meeting makai teng le i zahtak maw ci. Ken piang sim sung ding in ah, in tua teng Kawlpi ah ni nih sung meeting na nei ding un ah, a mun ding pen Kawlpi ding in ah, ni nih sung hi ding. Ni khat ni pen committee, EC committee teng, tua teng ni khat ni committee nei ding in ah, tua a ni nihna ciang pen i zat ding siate, Khitui Gospel te hi leh tuate tawh kimukhop nading ni nih ni ci khat in ah gel in ah, in pek luang pai ding teng pen in Yangon pan Bu Pau, Phan pan in ah Sia Hang Lian, khua pan in ah Hausa Thang Tun. Tua ciang Thalmual Crusade Camping a ding a khua pan President, Committee pan a President Kham Khan Kap, tua ciang Vice President Pa Mun Muang, tua ciang in ah Secretary pen Kim Za Hang, in tua ciang Sia Suan Mang, Zam Suan Mang ci khawng, Thang Lian Khai Kawlpi pan, Pu Pau Awn Pau Kawlpi pan, Pu Khan, Pa Khan Do Kawlpi pan, I Mung Kawlpi pan, Thang Lian Lam Tedim pan, Pau Suan Mainoi pan, Cin Za Tuang Yangon pan, Sia Ma Lai Khom Chan Kawlpi pan, in Do Khan Mang, Reverend Do Khan Mang pen amah Yangon i namna, Yangon. Dong. Dong Khan Mang mate, Tun Khan Kuk pen amah tua tai mate, Sia Do Khan Kuk. Tua ciang Sia Gin Do Pau ci teng Kawlpi. Tua teng in ah, i Kawlpi ah hih a phin miau i taktak ding nading in ah amau teng kimu in tua teng in ah, ulok sia le hoih zaw ding hiam, ahih kei leh ei Malaysia te a vai khempeuh len ding a phin miau i Kawlpi Malaysia i zaw ding hiam ci khat. Ka lungsim ah om mahmah. Tun Malaysia pan pen haksatna khat mahmah pen va pai a va put kei them lo in phone tawh, email tawh hi in ah, tua kikal sung bei lo mahmah e. Tua le kituahna haksa vai takpi tak hi nei ciang a in, in tua khat bangci na sa hiam ci khat thu nih om sa ing. In tua gamsung gampual tawh committee kipawlna teng tangthu sunna ding pen ei tawh kimukhawm khin Pu Pau le Sia Hang Lian, tua teng, tua teng gel pen thusunna neihsak in Thalmual Innkuan Malaysia in gender leader ding in ah I Mung, Pu Pau Awn Pau, Hang Lian, Sia Thuam Kap cite pawl hisak in ah gender ding dan pen in ei kiang pan zong a sawt lo mai khat sung bang ni khawng hoih ding hiam, public holiday khat in ah 14 ni khawng khat. No bel man kim te ute mute teng a te a hun hi lo le Saturday Sunday bel piang lo ding, meeting ni ding. In mai khang tung ding mai kha meeting i neih lo phamawh ding. Ai ciang a tua ding in meeting a ning a tawng a meeting ding om ding. Nunga nong pai no teng mahmah nong pai thei lo tawh committee bek mah bek hi phot in a meeting na. In tua a ti sa ya set dan bawl a ding a kalsuan dan ding om ding in. In tua agenda ding uh ah Thalmual Crusade Camping bang ni bang kha bang kum ni bang dah sung sawt ding khatna. Tua ciang i thulu ding, motto ding bang hi ding. Tua ciang sum tang bang dah kisam, a mun ding koi teng hi ding, zat ding siate kuate hi ding, fundraising koi ci pai ding, tavuan mawhpuak a mun na seh mawhna nei ding. Leitung bup Thalmual Innkuan Hih zong pen leitung bup thangmuan innkuan i cih ngak khang pen i gamdang a te pen tawh hong sempi zo taktak mawk ding hiam cih ka lungsim ah hong pong mawk hi na, hih bel ka thei mawk mawk hi na. Tua teng ciang mailam ah i kalsuan dan dingte le amau hoihsak dan dan, ei hoihsak dan sung khawng ah amau tua teng cin dan na ding, kikupna ding, pi na ding, song phiatna tawh kalsuan ding cih khat. Hi le bangci na sa uh hiam cih khat zong. Vai bel vai lian mahmah ding, lamsau zong bei ding, an nek ding zong bei ding, sum tang maw, tampi tang bei thuah ding hi. En tua khat pen ka lungsim khat ah mahmah hi na hiang, ahi pen sep ding hi cih peuhmah lo. Ngaihsutna, ka ngaihsutna bek hi na. Inn lo teng tawh kikum khawm a, hoihsak dan kalsuan ding hi ci. En tua dan hi bial bual in nen ciang thunget dan ding ciangin ah. En sum tang pen i thungetna teng 40, a pawng pen teng 40 cia i thungetna pen. Tu in ah seh thum tawh seh khat kingai hi lo tai ve. Malaysia sung pan. In US pan zong zani kote tawh kiho ciangin ah, kote bangin ah, Indiana, a mun dang bel state bel kiho kha lo kei ciang thei kei in ah. Indiana state a om teng bangin pen lawp ci tan ka lawp uh ci. In, nasep ka ngah baih theih nading mun ah thu ngetsak un ci in ah ko piang le mun teng maw. In tua thungetna hong ciang un ah. In amau tung bang dam en mahmah hiam. In, hih sumte pen, sum piakkhiatna pen, ei zong thasan ding hiam, hong peuh. Thasan ding hiam. Hih pen mimal ah i hamphat ding hi peuhmah lo in ah, Pasian gam a ding mai panpihna, i khua i tui khantoh nading, a cimawh gentheih mi tampi tak, kha sungah a zawngkhal mi tampi tak, kha thuphate a ngah theih nading uh, lungnop suahtakna a ngah nading uh, khamtheih guihtheih tawh kidiah cip mi tampi tak, amau tha tawh pai thei lo mite, hih crusade panin ah thathak tawh a nuntaknate uh hong sungkhia, paikhia, hong kibui nuntakna thakte hong ngah theih nading uh. Vision nei nai lo mi tampi takin ah Pasian gam a ding, i gam a ding, khua i tui a ding, mimal a dingin ah vision hoih tampi tak muhkhiatna le hauhna, nopsakna i deih, i deih hi tengah tampi tak ngah khin hang in ah. In. Ina hiah ngimna bangah khamtheih guihtheih tawh kidiah cip mi teng pianthak theih nading uh, khua om pawlpi khempeuh bawlkhawm thei a, khut kilen khawmin na lianpite sepkhiat theih nang, a beisa kitelkhialhna khempeuh khat le khat muanna kimaisak kikna, ki-it kilemin pumkhatna khanga mate khantohna hong nang cihte, lamet bei mi khempeuh tungah lametna khuavak hong tung nang. Tua in ah tampi tak i nuntakna lamet bei mi tampi tak om hi. Bang hang cih leh meigong tagah tampi tak kiom. Tuate khua pan a hong paite bang tampi tak tel hi. Amau lamet bei un, meigong uh, tate nuntakna ding haksa, tate uh vakna ding haksa. Ina amau neih sunsun zu tawh hih banga amau i nopna zong ta tampi tak ina, tuate ina Pasian i sunga thuphate, mate khamuannate ci ni, lungnop suahtaknate ngah ina, mailam kalsuan a hite uh man ne hi lam te na ding uh, nakpi takin lungmuan, lamethuai, deihhuai mahmah hi.